sam junak iz doline i sve ravne Branko 10! Hoćeš li me se ostaviti više što sam ti sad napravio da me usred elektrane jebeš? Pogledaj na što ličin, za ovo se ti kriv. Mir, niko nije kriv, ava, kad njoj je debela krava. Samo se ti zajebaj, retarde. Ja imam 11 moći, ti imaš jednu. Nauči brati, jebeno! Šteta što ti je svaka moć kineska kao što je ovaj dijamant. Jebem ti zeleno kinesku spermu što ti je izašla iz usta. Molim. Moli se kod Boga, bumerang! Ja za domovinu! Branko? Odio taj mali. Inuja! Ma, što je ovo? Di sam ovo završio? Hello, Podgorica! Molim! Danas fucking Borbi Robova. Imamo fucking disco ball against fucking Robota. To sam ja upravo čuja. Alo, nemoj me dirat, nisam ništa naprav protiv ChatGPT-a. Ja, opala! Alo, ne more 4 ruke protiv 2, ko je to vidja rad? Možebno povlačenje, pojeven ti salto unazad! Tako je, idemo! Dijamantno pisanje, uboj mačistoka braćom, nek duš pazak kako vremom jao! Jebaću ti mater, presika si mi ovaka ti! Fucking crnci, fucking Mexicans. Ajde naleti Botaro. Vrijeme je za kanibalizam. Imaš okus ko kositar. Kazam! Bravo, fucking Scoopy Roboti! My fucking know-whats! Fucking terrorist! Crystal guy! Alaj! Evo što se desi kad bacaš kontrolere kroz prozor. Jao! Fucking Transformer! Ja! Oh! Koje horcijen se poveća! Evo. It's vrijeme za fucking robove, fucking black crnci, duo showdown! Huh? Ura! Krnjo! Sad si me na ovaj brod zarobio, eli smrade! Kako sam ja sad za ovo kriv? Ko ti jebe mater? Izmaknjivanje! Jeben ti koliko je ovdje šporko. I'm in the ghetto. Ratatatap! Ja. Koji kurac? Pička ti materina, ne diraj mi sisu!
Ratatata. Oteli su nas Amerikanci. Aha, ipak nije od sira, ali moramo nekako pobići odavde. O, s 2 klipana ništa ne kužite, ovo je robovlasničko društvo u svemiru, Elon Musk ne da se mrdnemo odavde dok živimo. Jebe ti sve mrtvo, opet sranja radiš! Mrš u pičku materinu! Napuši mi se kurčine! Što ja? Ko mi reče, janje da se peče. Jedi dijete. Inače ne jedem govno od ljubičastog teletabisa. Sad će doći jedno jajčani Martino da neš ništa isti. Ko taj retard? Što? Jao, Martine. Treba bi se pokloniti Martilu ili inače letiš kroz prozor. Rugaš mu se da ima jedno jaje, nemoj svi sreće kao ti dvojajčani Branko. Pa jedno jaje je isto dobro, mislim. O, jebaću vam obojici mater, sad ću vas pretvoriti u ljubičastu palentu, idemo! Oh, crveni robe, fucking kidnapping time. Welcome, fucking retardy. We broke my fucking robot. Ready for the fight. Yes, battle, borba. Sad ću ti jebati američku mater. Yeah! Robovi ne prigovaraju, fucking idiot. I have control, bro, you fucking moron. Gotov si retarde, one ball Martinez, biti fucking vesel, fucking tag team, fucking fuck. Ne želim ja ima posla s ovim retardom. Jebeš ti Martina, saš ti dopti šaku nos, glupane glupi. Fucking robovi, you pišanje, together fucking shit, zajedno Martin waiting. Jel neko nešto rekao moni jaju? Idemo! Vidiš što si napravio, glupane. Ajde, smiri se više, moramo ga zajedno izjebat nekako. Maz. A što? Osta si bez baterije, Eli, sad ću te kastrirat ko pasa. Ej, spuštaj! Koliko puta te trebaju sresti da skužiš da ne možeš ništa, moramo ga pobijeti udvoje jedino. Ide serva!
Eli te pecka guza, upsić. Sad ćeš dobiti loptu u nos. A? Op, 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 op. Jel ovo bilo namjerno, retarde? Da. To je moje drugo jaje. Ne dirajte se u moja jaja! Ja sam najjači! Krnjo, dođ vamo, sad ćemo ga izjebat s ovim. Op, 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 op. Nećeš ti meni srati, idiote. Moramo nešto smisliti zajedno, ne moreš mu ništa. Ne mogu mu ništa, Eli. Sad će završiti na groblju Svetog Martina. Ble. Uatatata. Uatatata. Što si ono reka? Proličina! Imam ga! Izbivaj ga i onda se poseri po njemu. Koga? Samo napravio to. Tako je! Možda su sve tvoje moći kineske, ali njih ima pun kurac, zato ga tribaš jebat u više mista odjedanput. Veli ože u usta, plavi lizojac u guzicu, dijamante u uvo. Sviđa mi se ta ideja. Molim! Moje jaje! Ajde, idemo! Tako je, ko je najveći frajer ovdje, to? Glup si ka kurac. Fucking ubojstvo, fucking. O, da, stani idiote, ne smijemo upti čovjeka. Jebat ću ti sama te posri pičke, jebati pas mrtvu mate, dođi vamo pizdati materina. Sad te neće ni Anđeo Gabriel spasti. Fucking new champion, oh yeah. Martin, no fucking balls. No fucking crazy guy, Chopnio, he's a fucking ball, bravo Robowi. Kako je lipo kad te i pederi vole. Au. Ajde naleti pičko da ti opet izjebem mater. Što? Po robovskom zakoniku mora nisti vašu pišinu i piti vaša govna. Ipak sam ja pametan pa sam te pušta. Pa mogu i sam isti pišinu, kako da pobignemo odavde? Ovi roboti imaju koplja iz 15. stoljeća, a prije ćeš upti Tita nego njih. A Tito je mrtav, znači da ima nade. Vrag je to zna, ja sam partizan, ovdje sam zatočen već 60 godina. To mi daje jednu komunističku ideju. Da Vinci? Tup. Okej. Napravit ću februarsku revoluciju! Jebem ti Ameriku! Evo objesni Orlando, ubijte ga! Ilog visoki. O! Robovska štipalica se spržila. Sivi prcmolj struje se lača, ali poreze ne plaća. Što si ti sada neki Petrarka ili smrade? Tebi zadajem jade. Jedno jaje snagu daje. Hadouken, Horyuken, Tentereputen. Okreni se. Sonic Boom. Tup. Bzz. Hop. Di je sad dao taj daljinski?
Kontrole su trebale ovdje biti, ali izgleda da ćemo se sjebati. Nađi ih brže bolje ili će nas jebati tamo dolje. Pičkovan maturina. This broad safe, fucking safe, fucking retard. Roboti, stop revolucija, fucking communist, fucking Mexicans. Fucking Robowi, Pamuk, Stalin revolution, fucking idiot, no vodka, no fucking vodka, fucking Yugoslavia, Robowi food for pussy. Oh ne, ja sam pjesnik s dugom kosom. Poližeš mi šupak nosom, ja! Stupid. Zniče oči. Ratata, ratata. Kuta. U arenu moramo poći ili će nam brza smrt doći. Ajde muči više do pizdija si luteru koliko sereš. Ha? Jaj. Mayonnaise on an elevator. Going upstairs, so see you later. Au. Ajde dođi vamo. Op. Ubi Martina! Kraljice na moje rameslice! Diraj ga retarde, ne znamo di su kontrole. Spusti fucking retarde. Ajde nekom drugom srati. Ja! Help! Ubi ga! Puši kurac, fucking Mirno, fucking Vietnam. What the fuck? Zduš. Čekaj, kontrole. Stani, budaletino! Haha, ovaj American kontrolira cijeli brod. Jebeno, mogu vidjeti četvrtu dimenziju s ovim sranjem. Postaće one tete što ti vide budućnost i ja ima nekim. Boli mene kurac, odo ja odavde. A, moje drugo jaje! Sada je vrijeme za jednu teleportaciju. I'm fucking American! Sloboda! Freedom! I have prava! Ajde, puši kurac. Moramo pobići odavde, Bog zna di će nas ovaj brod odvest. Jebem ti vrata! A? Gledaj sad ovo! Krakovi, jebajte bravu! Otvori se, sezame! Ajde bište ča da vas ne bi urobili opet. Ne idem ja nigdi, robovi nemaju prava. Ajde jebi ježinu više. Kući ajde. Trebaju mi nove baterije. Fucking peder, you skupljati pamuk! I'm fucking America! Fucking idiot! Crkni robe! Krnjo, spasio si me. Naravno da jesam, prijatelju Branko. I sada te napokon mogu ubiti sam. Uzmi koga god hoćeš, ali ja već znam sve tvoje moći. Ajde proradi!
Jebem ti Podgoricu! Sad ćeš ti postati bezjajčani Branko. Kastriranje slijedi. Mrtav si ko Jugoslavija! Tadadam! Sad ćeš ti vidjeti što može ovaj lik. Vrijeme je za žutog Kuglofa. Sad Zbogomut. Dome naš za uvijek koji zbogom. Stani se micati! Pička Pička ti materina! Na te dušman ide. Koji kurac je? Kuglofota! Jao! Sada tvoj, al neće, sada si svaku moj se kreće, do mene ti vječno stoj. Koji sad kurac op? Dođi tatici! Martine, što ti radiš ovde? Robovi nikad ne ostavljaju gospodare. Ajde sad kući. Volim te, legendo! Jesi ti reka da ćeš kastrirat Branka, eli pičko? Branka! Branko! Di si ti odletija? Dobro da se vratio u jednom komadu. Jebeno su me oteli Amerikanci. A ti je krnjo jebeno! Mislim da su mu dani odbrojani. Divni je pogled